Turongeye kubaramutsa nshuti bagenzi banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV. Turi mu gisagara ca Ngozi aho nkuko mubibona turi kumwe n'abana benshi benshi bo mu myaka itandukanye, aho twagiye kugira ngo dukorane ikiganiro. Ni muri ba bana bitwa ba mayibobo. Mwaba muri aho murakomeye mwese muri aho. Twagira tuganire televiziyo ku Gasaka Web TV mugirane ikiganiro uburyo mubayeho, sivyo? Ni bande bafise aho barara? Manika turara. Urara hehe wewe? Jewe ndara mu Giswahili. Urara mu Giswahili? Eh. Urafise inzu uraramwo? Inzu ndayifise, gusa muga yarabomotse. Yarabomotse? Eh. Hanyuma harimo n'akana gato cyane nigeze kubona. Mwaba vyuka, haguruka utwiganire ingene bimeze. Witwa gute? Vuga cane. Jimmy. Wa uvuka hehe? Mu Kigwati. Mu Kigwati. Urafise papa na mama? Mawe niwe fise. Hmm? Mawe niwe fise. Ufise mama gusa? Uriga none? Ntiwiga? Waje mw'ibarabara ryari? Wa gatanu. Kuwa gatanu. Jimmy, ufise imyaka ingahe? Jimmy, ufise imyaka ingahe? 6. 6, 6. Wumva woja kw'ishure? Wumva ushobora kwiga? Haracarimo abandi bana bato cane. Wowe witwa gute do? Jewe witwa Amuri. Uvuge cane. Amuri. Amuri, ufise imyaka ingahe? Imyaka 12. 12. Urafise papa? Eh. Urafise mama? Abavyeyi bose ndabafise. Urafise ne kubera iki wahisemo kubata ukaza mw'ibarabara? Yavyageze kuganzi no mw'ibarabara. Mungu yambwiye ngo tuje kurondera akazi, naca ntino waca camwinomera ca bamjane Bujumbura, nanje ca ngumene. Baguhaye nimero? Bamuhaye nimero ngo bamujane Bujumbura kumuha akazi, nanje ca ndigumira ino. Ca wigumira ino. Uvuka? Ukahari Igatsinda. Igatsinda, Igatsinda. Ngo nawe twiganire tubwire, witwa gute do? Nitwa Niyonzima Medali. Niyonzima Medali. Meda, ufite imyaka ingahe? 12. 12. Waragiye, wari watanguye ku ishuri? Mm. Wariga mu wa kangahe? Mu wa mbere. Kubera ko utabandanije amashuri? Yewe. Kubera twagiye twumva papa yarapfuye, hanyuma rero tuca turava aho twara tuba. Papa wawe yarapfuye, uca uravayo wahari ukora. None uraronka ibyo ufungura? Bigenda gute? Abironka buke buke. Ubironka buke buke. Ubironka gute, mu buryo ubuhe? Meda, ubironka gute? Mama hari igihe tubona nk'uko azanye agafu. Agafu? Mm. Reka twegere uwundi afise imyaka yisumbuye. We musore, witwa gute? Aho ni Imana Pierre. Pierre, imyaka ingahe? 16. 16. Waratanguye amashure canke bimeze gute? Je narize. Warize kugira mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Mu wa kabiri. Hanyuma bica bigenda gute kubera ko utabandanije amashuri? Jewe papa yarapfuye naba mwanya wo kura ca ndahava. Uvuge cane. Papa yarapfuye? Papa yarapfuye, ca nja kuba mwanya wo kura. Mwanya wo kura naho ndiga guhera mu wa mbere kugera mu wa kabiri. Ngeze mu wa kabiri ca mbona birasi, ca ndavamo. Niho naciye nzina. Ubumva wowe ushobora kwiga none? Eh. Wari ugeze mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Mu wa kabiri. Uvuka he? Mu Kirundo. Mu Kirundo he? Mu Gitobe. Uvuka mu Gitobe? Eh. Washitse no gute none kuva mu Kirundo kugera Ingozi? Wahaje gute? Naje n'amaguru. Wavuye mu Kirundo n'amaguru kugera Ingozi? Mm. Abariko bakurikira ku Gasaka Web TV murumva ko ibintu bitoroshe. Twegereye uwundi kandi atwiganire. Be witwa gute? Nitwa Shimirimana Ezekiel. Uvuge cane. Nitwa Shimirimana Ezekiel. Ezekiel, ufise imyaka ingahe? 15. 15. Eh. Warize amashuri? Eh. Wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Urafise papa? Oya. Yarapfuye? Eh. Mama nawe? Mama ariho. Mama ariho. Uvuka hehe? Iyo ku Masanganzira. Ku Masanganzira? Eh. Kuva ku Masanganzira kugera Ingozi wahaje gute? Naje nenenye. Waje wenena ku kibeni? Eh. Waje wenena ku muduga? Eh. Mwaba kwenena nivyo? Twagerageje kandi twegera uwundi mwana mutoya. Wa mwa witwa gute? Nitwa Muhayimana Uvuge Yoweri. cyane. Nitwa Muhayimana Yoweri. Yoweri, ufite imyaka ingahe yo? 10. Ufite 10? Waragiye ku ishuri? Eh? Eh, Wize kugera mu wa kangahe? Nari nkiri mu wa mbere. Urafise papa? Nta papa, urafise mama? Eh? Kubera iki wamusize none mama uza mw'ibarabara? Kwega dutukanywa ntituzamarire kwaguma dutukana tuzomumarira iminsi muhira. Yaguma abatuka? Tuzomumarira iminsi muhira. Ntimuzomumarire iminsi muhira. Uca uhitamo kuja mw'ibarabara. Twegereye n'uwundi asanzwe afise ubumuga bw'ukuguru, reka nawe tumwegere twumve ivyo atwiganira. Musore, haguruka tuvugane. Murabona ko afise ubumuga bw'amaguru, arafise ukuguru kumwe ariko aragerageza gutambuka. Dusabe widondora bariko batwumviriza. Manirakiza Viatora. Uvuga uraba hariya. Witwa? Nitwa Manirakiza Viatora. Manirakiza Viateur. Eh, Ufise imyaka ingahe? Mfise imyaka 16. Uvuga uraba kamera hariya. 16. Eh, Uvuka he? Mu Rukanga ho ku Mwumba. Ku Mwumba hariya hakurya. Eh, Waje mw'ibarabara ryari? Jewe. Aheze imyaka 3. Imyaka 3. Eh, None kugira ugire ukuguru kumwe vyagenze gute? Ni accident? Eh, Vyagenze gute? Niwiganira bariko badukurikira ingene vyagenze. Navuye ku ishure hari mu mvura candagwa mw'ibarabara imodoka ikirangonga. Imodoka yakugonze? Eh. Hanyuma bica bigenda gute? Cabanjana kwa muganga nyene. Kuguru baca baraguca. Eh. None birakorohera gutambuka, wumva gute bigenda gute niyo bekiye? Biranyorohera nyene gutambuka. Eh. None uba hehe ubu? Jewe. Jemba hajya hepfo hajya impande yo kuri Otarako. Eh. Abana barara mu ikanevu ni bande? Manika turabe. Nawe urara mu ikanevu. Witwa gute? Nezero Regis. Regis. Ufite imyaka ingahe rero? 15. 15. Urara hehe? Mw'ibarabara. Urara mw'ibarabara. Mama wawe uramufise? Papa nawe ufise? Nta n'umuvyeyi n'umwe ufise? Iyo hageze mw'ijoro imvura ikagwa bica bigenda gute? Turanyagirwa. Turanyagirwa. Uryama kuki? Ku Kubikarata. Hariho n'akandi kana gato nabonye ngo karyama ngo karara musi y'ikanevo, reka tukegere. Witwa gute? Frank. Witwa Frank? Ufite imyaka ingahe? 11. 11. Eh. Uvuka he Frank? Ikiremba. Ikiremba ca Ngozi. Eh. Kuva Ikiremba kugera Ingozi mu gisagara waje gute, vyagenze gute? Naje n'amaguru. Waje n'amaguru? Eh. Wari wagiye kw'ishure none? Eh. Ufise papa? Eh. Na mama? None iyo imvura iguye mw'ijoro bica bigenda gute uryamye mw'ikanevu? Ntiwikanga ko amazi yo gutembana? Ncamvayo ndiruka nca ndabaho nukama. Naho haba mw'ijoro? Eh. Twasanze twegereye kandi ariho usanzwe umenga arabasumbya imyaka, reka nawe tumwegera agira ico atubwiye. Musore. Salama wewe. Sawa. Kula tano. Witwa gute? Ngenda kumana abere. Uvuge cyane. Ngenda kumana abere. Abere ko mbona ukwije imyaka yo kubaka urugo. Byaguhujemo gute kugira uje mwibarabara? Naje kubera atabavyeyi mfise. Naronka ico njya ndavuga ati je ngoma ngende mu muji nyene kuba mu muji. Uvuka hehe wewe? Ku Mubuga hariya maja ugenda hari Muhanga. Nkuzoje Muhanga. Waje mwibarabara ryari? Ndamaze nk'umwaka nje mwibarabara. Mbufise imyaka ingahe? Imyaka 20. Imyaka 20. Waragiriwe amahirwe yo kuja kw'ishure? Oya, sinagiye. Wagiye kw'ishure? Oya. Kubera nyene uko kuntu wabuze abavyeyi? None usaba iki wewe? Nsaba ko bomfasha nyene nkaronka naho ndahara n'ivyo mfungura. Asaba mwaroswe ivyo afungura naharara. Okay. Wewe rero ku myaka 20 urumva ko hageze igihe ushinga urugo, sivyo? Ugashobora kwiga umwuga, ukaba umumotare, ukaba umutaxi vero, ukamenya ingene babaza, sivyo? Ivyo bintu waragiriwe amahirwe yo kuvyiga, vyagenze gute? Sinavyize kuko ata buryo mfise noronka. Reka twegere n'uwundi mugenzi agira ico atubwiye. Wewe musore, uri umuyisilamu? Assalamu alaikum. Umuyisilamu. Nturi umuyisilamu? Witwa gute? Twidondora. Zoza bisaka Isa. Uvuge cyane ntavyo. Zoza bisaka Isa. Isa. None ntiwambwiye ko utari umuyisilamu, ntiyumva ko uri umuyisilamu? Wega amazina burya nyene abavyeyi barayitiranya nyene kubera nyene bataba bazi gutandukana. Waje mw'ibarabara ryari wewe? Zamaze imyaka 2. Imyaka 2. None kugira uze mw'ibarabara kandi mbona menga ukwije imyaka nawe yo gushinga urugo, kugira umuryango, vyakujemwo gute? Bisoboka nyene ukuntu ata abavyeyi nyene mbafise, abafise n'ahambesejeho, bigaca bituma nyene nangara nza kuraragutse. None wowe gutwara kw'ishure wumva wohashobora? Oya, sinobishobora. Wari wagiye kw'ishure ariko? Ko nari nagiyeyo nyene, nagarukiye mu wa mbere camera nk'uwupfa. Urazi gusoma no guharura? Bimwe bimwe nyene, hariho ibincanga n'ivyo sobora. Twegereye kandi uwundi mwana nawe yifuja kugira icyo atubwira, reka twidondore. Salamu. Salamu. Uvuge cyane bakumve. Witwa nde? Pierre Eroge. Oya, uhaguruka uze ngaha kugira utubwire neza ngo utubwire. Bwira abariko batwumviriza amazina yawe. Nitwa Pierre Eroge. Pierre Eroge, ufite imyaka ingahe? 12. 12? Eh. Iwanyu ni hehe? Kirundo. Uvuka mu Kirundo? Eh. None kuva mu Kirundo kugera Ingozi waje gute? Naje n'amaguru kugera ku Musanga. Rero kubera twari turushe, naciye mfata dunyuri ca ndayene. Mwaba murumva ikintu bita dunyuri muragikora? Yavuye mu Kirundo agira dunyuri kugera Ingozi. Hanyuma urafise papa? Eh. Na mama? Eh, muka barahunze. Bose barahunze? Bahungiye? Mu Rwanda. Bose bahungiye mu Rwanda. Bagusiga wenyene? Eh. None wewe wumva wosubira kuja kw'ishuri? Eh. Wavuze mu Kirundo maja? Kurajya nyene tumbereye inzira ijya ku masanganzira. Komine ni yihe? Komine Gatwe. Komine Gatwe. Komine Gatwe? Eh. Na Gatwe haba? Nta komine Gatwa iriho? Ye niko bambwiye. Niko bakubwiye? Hariho n'ubundi kandi agira atubwire ijambo rimwe kugira ngo ashobore kugira icyo atubwiye, reka nawe twumve icyo atubwiye. Salama wewe. Safi. Meze neza. Nawe uri mw'ibarabara? Jewe. Jende mukuru aho bwo abana bo mw'ibarabara. Ah, ntiwumva rero. Ngo tubwire icyo tubwiye. Uyu rero ngo asanzwe ngo ari umushefu ngo w'abana bo mw'ibarabara. Reka ahagarara tubwire ivyo ari byo. Kuri iyo nkofero sinzi kugira ngo bakubone. Cyo bambona kare muri kamera nako We rero vyakugendeye gute kugira uze mw'ibarabara? Ko vyangendeye. Je nanje nabuze abavyeyi nyene. Abuze ryari? Mfise imyaka nk'8. Imyaka 8. Usanzwe uvuka? Je mvuka ngaha nyene. Mu gisagara ca Ngozi? Yego kweri. Aje mw'ibarabara ryari? Je kweri abavyeyi bagifa nari nkiri mutoyi nyene. None waragiye kw'ishure uriga biranka, vyagenze kutumaze kubura abavyeyi, watubwira urugendo waciyemo ingene vyagenze? Je naciye nyene mu buzima bubi nyene, abantu bamfata nabi, hariho abafata nabi, hariho abafata neza, hariho abantora bakaja kundera, mugabo kubera nanje nyene nari umuntu nyene umengo nyene sinzi imbere nkuko nobivuga. Vyarangora cane gose kuguma hamwe. None nk'umuntu asanzwe arongoye aba bana bo mw'ibarabara, murigeze ku gitigiri muri bangahe? Ntubo baharura ni benshi, bamwe baravamwo bagasubira muhira, abandi bakaza. None nk'umwana wo mw'ibarabara mushasha umumenya gute? Umwana wo mw'ibarabara mushasha ntuwo muyoberwa n'abandi nyene baba bamubona ko ari mushasha. None birashika ukabagisha nk'inama, bigenda gute? Tubara amashirahamwe mwamwe nyene aza bose akabegeranya bose bagomba kubafasha. Mugabo haje nk'imfashanyo. Izo fashanyo ntizishikira abana bo mw'ibarabara, oya, ahubwo izo fashanyo sha zijya nyene bajya nyene bo mw'ishirahamwe, aba bana ntizibashikira. None wewe usanzwe urara hehe? Je kubera nagenda aca ubwenge nyene, nagenda aca ubwenge, narondeye aho ndyama nyene, naregereye ababosi. Burya hari ukuntu nyene umaze kubura umwana wo mw'ibarabara uba usanzwe ufise ingeso mbi, bivanye n'ukuntu nyene uburyo buba bukubanye buke. Mugabo nyene uri umuntu umaze guca ubwenge, urashoboye kuvuga ati burana nje ndabuhevye, ahubwo reka mbe umwana mwiza. Burya n'uwo ari we wese arakubona ko uri umuntu nyene ata kibazo, arakwiyegereza nyene akaguha aho uryama, akakugaburira no kugugaburira. Ariko gusa ubandanya ubuzima bwo mw'ibarabara. Bwa buzima bwo mw'ibarabara ntibuhinduka kubera ntaco burigeza. Nta n'umwuga namwe wowe uzi gukora? None nko gushona, kubaza, gusudira, nta na kimwe uzi? Jewe ivyo nta na kimwe nzi. None hatabaye nk'umuntu akakwiyegereza kugira abikwigishe, umva wowe bimenya gute? Ntubimenya atakwiyegereje. Ariko ntiwatwidondoye. Jewe banzi ku izina rya AG ngaha. Iji. AG. Abariko badukurikira, umukuru w'abana bo mw'ibarabara ngo bamwita AG, niho dushoboye kurangiriza ikiganiro cacu. Yari televiziyo ku Gasaka Web TV, tubahamagarira gukora subscribe, gusangiza ibiyago vyacu n'abagenzi n'inshuti, tubashimira ukuntu mugenda mutwereka ko muri kumwe nacu mu makomantere yanyu. Turabashimiye. Hasta la vista, ciao ciao mwese, turi kumwe, sivyo? Amashi.